Mijalo je Turao ong·a obosta, je an·chingni Chief Minister, Honorable Chief Minister Conrad Sangma aro Honorable Minister PHE Pa Marcuise Marak aro dingtang officer-rangko Turao attack ka·aha. Namen kratcha·beani, namen ra·chakna amgijani, namen bebe ra·na amgijani, iako darangko ra·chakna man·jawa, aro ian aiao inmanpile an·ching sakantina kratcha·ani ong·a. Ino mi nomboke mi chaim laso nomboke dongna mia. Jam ma·sijaba. Aro ia gimikkon roi galgen da·alde. Dongna man·srangjawa. Dongna man·srangjawa. Roi galgen, gimikkon roi galgen. Oe. Ba ka·bo, notice ba ka·bongko. Ba chipo, angade. TNC-sa Garo party. Uni gimin NPP-ko an·ching Garo party-ni ra·chakna gita man·jawa. Khasi party dongja, Nepali People Party-sa. Kasara ma·gipa pagiparang, an·ching minit 10-kosan seng·aibojok. Minit 10-ni ja·mande, skango an·chingni film dal·gipa Salman Khan-ni Bajrangi Bhaijaan-ko nikakon nama? Mijalo je Turao ong·a obosta, je an·chingni Chief Minister, Honorable Chief Minister Conrad Sangma aro Honorable Minister PHE Pa Marcuise Marak aro dingtang officer-rangko Turao attack ka·aha. Namen kratcha·beani, namen ra·chakna amgijani, namen bebe ra·na amgijani, iako darangko ra·chakna man·jawa, aro ian aiao inmanpile an·ching sakantina kratcha·ani ong·a. Jasongnaba Chief Minister-ko mandetangni an·tangtang jattangni indake attack ka·ako anga nikujachim. Captain Sangmani somoio an·chi tengtotsaba bon·gija Meghalaya a·dokko man·aha. Dakgipa dabianiko, dakgipa nangnikaniko ro·ong gakachi, chrik a·bokachi, saiachide man·jawa. Golpoesa, agangrikesa, sandiesa, chanchiesa ramako nikgen. Anga namen duk ong·aha, aro uano agangipa kattarangko ian namen an·ching uia gita man·aha, like, je subject-kon demand ka·engachim, je bostu ong·achim namen dingtanga. Anga Robibar salo, jani pamongrang, reverend-rang re·ange gilja ka·pile, Isolo bi·chake, uano git ring·pile, uamangna bi·chake ia kamrangko nike anga namen kusi ong·a. Namen ka·srokachim. Nama kamrangko, nama kamrangchi dabienga ine, ineba salgipano dakgipa obostana soke, Chief Minister-ko attack ka·ona soke, so·otna miksonge ia kamrangko ka·aniko nike anga namen duk ong·a. Anga ia namen an·chingna namgipa dakbeolani ong·ja, namgijagipa mesokani ong·a. Ian state dongenggipa sakantini iako jegalna nangani ong·chongmota. Aro ian dakgipa politics-ko, dakgipa namgijagipa gisikko an·ching donna gita nangja. An·chingara jongadasa. Da·alo, Sir Conrad Sangma, Sir Marcuise Marak, angasa da·alo MLA ong·enaba gnang. Knalo ramram manden ong·aigen. Knalo na·a Chief Minister ong·skanaba donga. Na·a Minister ong·baskanaba donga. Knalo na·a state-ko chalaiskagen. Ripengrang. Uni gimin ide, je da·alo je position-ko donge dangdikenga, uko respect ka·e, nama aganbeolanichi, chanchirichi kamrangko ka·na nanggipa kamsa ong·achim. Anga namen duk ong·a, aro ian ra·chakna man·gijagipa kam ong·chongmota, aro dakgipa kamko, dakgipa matburungni gisik gita dake, jatni dal·gipako, a·songni dal·gipako indake jadrapaniko, an·ching sakantian iako jegalna nangchongmota, aro ia dakgipa kamrangko mikkangchiba ka·e dedrangna, society-na namgijagipa bimungko, jatna, a·songna, area namgijagipa bimungko ra·bachongmotna nangja ine angade da·alo gisik ka·tongoni kattarangko agana gita sikenga. Namen duk ong·a. Aro jasongnaba dakgipa kamrangko ra·chakna gita man·jawa.